Dijo una vez un murciano, después de haber recorrido palmo a palmo su provincia, que era como un jardín plantado en mitad de un desierto. Hay aquí una mano mora, o quizá romana o fenicia, una mano con siglos de antigüedad, que inventó la ciencia del regadío, un sistema arterial que aprovecha poca agua, pero la aprovecha muy bien. Lo que más define a Murcia, antiguo reino musulmán de Murcilla, es el cuidado laborioso de la tierra, el mimo con que se lograron del erial los frutos más diversos. En el principio fue el río Segura y su afluente el Mundo. El Mundo, qué nombre para tan pequeño río. Fue el Segura, sí, el caudal único que cruzaba los arenales y eriazos del norte del reino para caer en manos de quienes le bifurcaron 1000 veces. Elevaron el nivel de las acequias con ingenios gigantes, norias y aceñas, hasta crear un vergel que ya es más que milenario y se conoce por la Huerta de Murcia. Una sensualidad vegetal que envolvía los goces cortesanos y servía de inspiración a los poetas. Hay unas jarchas, pequeñas canciones, que nos recuerdan aquella cultura. El nombre de su autor se desconoce. Escribió hacia el siglo XIII y tenemos una versión muy posterior. Los jardines de la tierra donde florecen los colores y los aromas brotan, hacen amena la vida del hombre. Porque es la mano del hombre la que hace hervir la sangre de la tierra, de modo que sus bienes abundantes sean así como hijos del hombre, pues el sudor del hombre es el esperma que engendra todo fruto. Así sucede porque Alá es el hombre. Solo Alá es grande. El jardín murciano ha cambiado mucho. El agua se saca de las profundidades, se embalsa en lagunas artificiales, se distribuye gota a gota en cultivos bajo plástico. Frutos tempranos y labores llamadas de primor. En el fondo es lo de siempre, una agricultura primorosa. Murcia es una ciudad envuelta en una manta verde. El santuario de la Fuensanta, la principal devoción murciana, domina todo el cinturón vegetal donde alternan palmeras y limones. Y una ciudad que crece mostrando cómo el hormigón puede tener raíces hortelanas. Murcia y sus vestigios, los puentes, la catedral. La catedral de Murcia resume en barroco el espíritu murciano, que es así, una mezcla de barro, piedra y azulejo. Lo perecedero, lo duradero y lo colorista. La torre de la catedral tiene 100 metros y varios cuerpos. Los metros le dan la estatura y los cuerpos, con sus distintos estilos, le marcan la edad. Esta torre, iniciada hacia el año 1500, conoció muchos arquitectos y fue rematada casi 3 siglos más tarde de su primera piedra. Creció tan lentamente como un árbol. No así la portada. La portada se hizo de una vez, en pocos años. Es un delirio barroco de salientes y huecos, figuras, columnas y hornacinas. Allí está, si no la mano, el espíritu de Salcillo. O quizá ambas cosas. La tentación de todo cronista es quedarse en lo que sobresale.
Cuando no sobresalen torres, sobresalen torreones, restos unos del poder eclesiástico y otros del poder feudal. Las torres subsisten mal que bien. Los torreones solo son huellas. Los restos del poder civil, en Moratalla, nos llevan al norte murciano. Moratalla, donde Murcia deja de ser manchega. Calasparra. Calasparra, junto a un río Segura que es aún joven, y las aguas dispersas sirven para el arroz o se embalsan en el cenajo. En esta tierra de sudores milenarios, Calasparra tiene un santuario excavado en la pura roca caliza. Se llama de la Esperanza. Cieza, y seguimos en la Vega Alta del Segura. Del viejo castillo, una pared enteriza pretende mantener erguida toda una historia de batallas que vienen de un milenio atrás. Indiferente a la ruina del pasado, Cieza es una gran ciudad rodeada de sus huertas. Vega Alta del Segura. Abarán, hortelana. Blanca, cuyo nombre contrasta con el gran risco que la protege, la Peña Negra. En Blanca, las aguas del Segura se represan con las del trasvase que trae las del Tajo para luego desparramarse por las vegas del sur. Pero siguiendo con las aguas, ¿quién no ha oído hablar de las de Archena y Fortuna? No todo va a ser agua. Un poco más arriba en el mapa, entre Albacete y Alicante, Murcia tiene una parcela muy grande dedicada al vino. En invierno, las líneas de las cepas motean un terreno amarillo. Jumilla, ciudad vinatera donde las haya. Cuando se levantó el castillo y mucho más tarde la iglesia de Santiago, Jumilla estaba ya rodeada de viñas. Yecla, como Jumilla, vive del vino, pero también del mueble. Un peñasco cóncavo acoge a la ciudad y un santuario en alto hace que suden los devotos de a pie. El centro murciano es una serranía. Allí está Caravaca, ciudad muy principal que fue de los templarios y de los caballeros de Santiago. En su castillo dicen que el último rey moro de Murcia se hizo cristiano.
El santuario de la Veracruz, plantado entre las defensas del Alcázar árabe, quiere ser testimonio de esas y otras historias. En Ceejín hay otro santuario. Esta tierra de agricultores moriscos fue cristianada sin reparar en gastos. Véase una muestra más. Ceejín y el convento franciscano donde recibe culto la Virgen de las Maravillas. El río Quípar se supone que pasa por allí, pero sin agua para frustración de los puentes. En el mismo cauce, las huertas desafían valientemente el peligro de las avenidas. Ciudad flotante sobre un mar de huertas, llamó a Ceejín un poeta murciano. Trotando por el aire estas sierras murcianas, se impone echar un vistazo de pájaro a lugares como Bullas, en la comarca del Carrascalejo, donde se produce un vino de especial personalidad. Mula, cuyo nombre seguramente viene de muela, más que nada por la muela de roca donde se asienta lo que fue poderoso castillo. Pliego, que también tiene castillo residual, porque la carie de los siglos le tiene carcomido el almenaje de la única torre que le queda. Y así, volando, volando, quedan a vista de pájaro lugares como Campos del Río, Albudeite, Ojós, un jardín hecho a pulso, Ricote, donde vivieron los últimos moriscos españoles hasta su expulsión. Serranías murcianas. Hay una ya muy al sur, a la vista del Mediterráneo, que se llama Sierra Espuña. Nuevo contraste con los terrenos erosionados tan próximos, con las ramblas secas y pedregosas. Aledo está en Sierra Espuña. Aledo es una plaza que fue tan fuerte, con un castillo tan recio, que cuando Alfonso VI quiso tomarlo, llamó en su auxilio al Cid Campeador, quien llegó tarde o no llegó. Y de ahí vino una más de las numerosas agarradas que tuvieron el rey y el caballero. Totana, transición de la sierra al valle. Allí ejerció de trovador hace 8 siglos uno de aquellos personajes de farándula, cantores y poetas, moriscos acristianados, de cuya inspiración salieron los primeros poemas, el inicio de la lírica castellana. Por espiar los ojos de mi amada, tropecé y caí. Por acechar los pasos de mi amada, tropecé y caí. Árboles, frutos, flores,
¿qué será de mí? Por escuchar el canto de mi amada tropecé y caí. Por gozar los amores de mi amada, tropecé y caí. Árboles, frutos, flores, ¿qué será de mí? Lorca de los juglares, de los linajes. Lorca, cruce de caminos, emporio de la fruta y la verdura. Lorca, hermoso castillo con una torre llamada Alfonsina por ser obra de Alfonso el Sabio. Lorca se merece el manido calificativo de monumental, por el barroco de su colegiata, de su ayuntamiento, de sus iglesias y de sus palacios. Lorca y la cuenca del Guadalentín, que es el lugarteniente del Segura, solo que pocas veces puede llamársele con propiedad río. En la cuenca del Guadalentín está Puerto Lumbreras. La rambla, ancha y seca, puede atravesarse a pie enjuto. Pero hay que recordar que una vez, no hace muchos años, por allí bajó agua suficiente para arrasar medio pueblo y llevarse más de 100 vidas. Alhama de Murcia. Librilla. Fuente Álamo. Ciudades todas hortelanas e industriales, viviendo en esa franja fértil que se interpone entre las sierras y el mar. Pero es cosa ya de ir al mar. Águilas. Cuando la franja costera murciana era un emporio minero, ingenieros ingleses fueron los colonos industriales de esta ciudad. Hay un aire británico en el urbanismo de Águilas. Del ferrocarril que transportaba el mineral queda como recuerdo una locomotora varada junto a la playa. Una locomotora inglesa con un rótulo español que dice: al ferrocarril, base de la riqueza de este pueblo. Mazarrón tiene cerros artificiales, residuos de una minería desaparecida hace pocos años. Un viajero contaba a sus hijos que aquellos montes habían sido pintados por gigantes con enormes pinceles y grandes tarros de colores. Mazarrón y el puerto de Mazarrón. Este puerto, que en principio no fue más que un embarcadero para los minerales, hoy es otra cosa. Ya no hay minerales, pero hay turistas y urbanizaciones y muchas playas que festonean la hermosa bahía de Mazarrón. Esto es Bolnuevo, cerca de Mazarrón. Roca caliza erosionada. Un emblema murciano en competencia modesta con portentos geológicos como la ciudad encantada de Cuenca. Costeando desde el puerto de Mazarrón,
la Azoía, un pueblecito con una torre mora y la almadraba calada. La almadraba es un arte de pesca tan antiguo como complejo. Un laberinto de redes que conducen a los peces a un recinto sin salida, el copo. Así se pescan atunes, bonitos, emperadores, melvas. Si en Águilas hay una locomotora junto al mar, en Cartagena hay un submarino. Es el de Isaac Peral, que si no fue el primero, fue el segundo, tras el de Narciso Monturiol. Este es el puerto, el milenario puerto de Cartagena, donde se sumergió. Cartagena, la nueva Cartago de Asdrúbal. Por designio de la naturaleza, fue un perfecto abrigo para navegantes, tan perfecto que ya desde siglos remotos fue dotándose de muelles, espigones, astilleros, y más tarde defendiéndose con castillos para acabar en una base naval sin nada que envidiar a las más importantes de todo el Mediterráneo. Ello sin dejar de lado la faceta pescadora. Lo más reciente de las actividades cartageneras es la industria petroquímica. Escombreras, refinería y humaredas, y trasiego de inmensos buques petroleros. La petroquímica, decíamos, lo más reciente. ¿Y lo más antiguo? Pues sin duda, la minería. Las riquezas del suelo y del subsuelo se explotan aquí desde tiempos bíblicos. Las montañas cambian de lugar y de colores por la mano del minero. Los pozos, las explotaciones a cielo abierto, los lavaderos y las fundiciones renuevan el paisaje tan rápidamente como aniquilan los pulmones. En Portmán, los colores industriales de un lavadero de mineral avasallan al verde marino. Toneladas de detritus, miles de toneladas, llevan la costa mar adentro. Las montañas, trituradas y molidas, invaden el mar. Grises de plomo y plata, amarillos de azufre, ocres de hierro. Todo esto no hace sino poner la nota de color al tremendo trabajo de la minería. En La Unión, que se llama así porque fue resultado de la fusión de varios pueblos mineros, hay una tradición de cante, una tradición que enlaza con la de otras minerías lejanas de Andalucía. Cante por mineras, amores y sufrimientos. De los pozos de la mina voy a decir mi saber. Tú los ves y ellos te miran como ojos de mujer, y sin querer te asesinan. Dices tú que para vivir te pones en una esquina. Lo mismo me pasa a mí. Pena y sudor es la mina, la alegría es el salir. La Manga.
La Manga es una lengua arenosa que forma un mar menor al lado del mayor, que es el Mediterráneo. El mar menor, quizá por ser una imitación de mar, no tiene ni siquiera olas. Es tan suave, tan caliente y tan salino que alimenta a muchísimas especies de peces frioleros. Cría delicados langostinos y se deja urbanizar resignadamente por la caterva humana que se relaja en sus orillas. Incluso, como todo mar que se precie, tiene sus islas. San Pedro del Pinatar, La Ribera, San Javier, Los Alcázares, Los Nietos, poblaciones que festonean este pequeño mar. ¿Qué fue lo que dijo aquel viajero murciano? Ah, sí, lo del jardín plantado en un desierto. Muy bien, pero podría haber dicho algo sobre el mar, o los mares, el grande y el chico. Algo sobre el desierto, el jardín y los mares. Y las minas. Bueno, habrá que pensárselo. Dijo una vez un murciano, después de haber recorrido palmo a palmo su provincia, que era como un jardín plantado en mitad de un desierto. Hay aquí una mano mora, o quizá romana o fenicia, una mano con siglos de antigüedad, que inventó la ciencia del regadío, un sistema arterial que aprovecha poca agua, pero la aprovecha muy bien. Lo que más define a Murcia, antiguo reino musulmán de Murcilla, es el cuidado laborioso de la tierra, el mimo con que se lograron del erial los frutos más diversos. En el principio fue el río Segura y su afluente el Mundo. El Mundo, qué nombre para tan pequeño río. Fue el Segura, sí, el caudal único que cruzaba los arenales y eriazos del norte de la tierra, de modo que sus bienes abundantes sean así como hijos del hombre, pues el sudor del hombre es el esperma que engendra todo fruto. Así sucede porque Alá es el hombre. Solo Alá es grande.
El jardín murciano ha cambiado mucho. El agua se saca de las profundidades, se embalsa en lagunas artificiales, se distribuye gota a gota en cultivos bajo plástico. Frutos tempranos y labores llamadas de primor. En el fondo es lo de siempre, una agricultura primorosa. Del reino para caer en manos de quienes le bifurcaron 1000 veces. Elevaron el nivel de las acequias con ingenios gigantes, norias y aceñas, hasta crear un vergel que ya es más que milenario y se conoce por la Huerta de Murcia. Una sensualidad vegetal que envolvía los goces cortesanos y servía de inspiración a los poetas. Hay unas jarchas, pequeñas canciones, que nos recuerdan aquella cultura. El nombre de su autor se desconoce. Escribió hacia el siglo XIII y tenemos una versión muy posterior. Los jardines de la tierra donde florecen los colores y los aromas brotan, hacen amena la vida del hombre, porque es la mano del hombre la que hace hervir la sangre